Ex qana' ex qaawa', na'chin, wa'chin, jun sahil ch'oolejil cho'q eere. Molamil li aatinob'aal q'eqchi' xkawresi wi' chik li k'anjel. Ak yook wi' chik chi wulak sa' leemuheb'aal li k'anjel Tzoloqo Q'eqchi'. Ok qe b'i' xtzolb'al wi' chik chank ru nayaab'asimank ut chank ajwi' ru natz'iib'amank li qaatinob'aal. Ok b'i' qe xtzolb'al ajlank sa' li waatinob'aal. Eb' li ajl sa' li qaatinob'aal q'eqchi'. Li ajlank xtiklaak chaq chalen sa' li junkab'al, ke'xk'ut chaq chiqu li qana' qayuwa' ut li ajlank naqab'eresi chalen chaq junxil ut toj yooko ajwi' roksinkil anaqwan. Li ajlank naqab'eresi a'an ajwi' rajleb'aaleb' li qaxe' qatoon, eb' laj maay, eb' laj q'eqchi', eb' laj ralch'och'. Sa' komonil qatzolaq li ajlank sa' li qaatinob'aal laa'o laj q'eqchi', laa'o laj maay, laa'o laj ralch'och'. Naq nakoo'ajlank naqaye, Maajun. Jun. Kiib' malaj wiib'. Oxib'. Kaahib'. Oob'. Waqib'. Wuqub'. Waqxaqib'. B'eleeb'. Lajeeb'. Junlaju. Kab'laju. Oxlaju. Kaalaju. O'laju. A'in li ajlank xe'xk'ut chaq chiqu li qana' qayuwa' ut naqak'e ajwi' reetal li ajlank na'oksimank yalaq b'ar, na'oksimank sa' li k'ayil, naq nakook'ayin, naq nakooloq'ok, naq nakootojok, na'uxmank li ajlank. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel, wulak b'i' sa' leemuheb'aal tzoloqo q'eqchi', jun li k'anjel b'arwi' naqatzol sa' komonil chank ru xyeeb'al, chank ru xyaab'asinkil ut chank ajwi' ru xtz'iib'ankil li qaatinob'aal. B'antiox eere xoleerab'i, xik wi' chik qe xkawresinkil junaq li k'anjel. Toj sa' jun kutan yooqo wi' chik xk'eeb'al chi wulak sa' leemuheb'aal li k'anjel tzoloqo q'eqchi'. Esilal xnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi', jo' roq ruq' xmolamil li k'ila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.